Oras madihita peparano putar Raja Silaisa bunga siwalu turpuk namar hujatu silai nabolak Provinsi Banten. Oras manang sado bang sobatak na manoton channel YouTube ni PPRSUT Provinsi Bantenon di dia pe maringanan. Mau lihat mata pasahat tutuhatta alani asido holong ruhana di lihat dope di hita hai pason gabe bo hita pajupang di kantor sekretariat tahun. Nuaing tauduti maparsia jarata dohot judul pangatusion mopo dohot mangopoi. Dia ro mopo, dia ro mangopoi jelas tunggu dia perdalanion atau dinggam mata payutihut panorangion sian narasumberta imahala amatta opu depensia loho boru nirajai boru siagian partikian upasa taima tu narasumber nami. Mau lihat Marihita peparana puta Raja Silaisa bukan siwalu turpuk namar hojahan tu silalahi naulak. Obar tu materi dari pasaknya mata ketua umum makiringan inon ima pangatusion peringot mangopoi do mopo ate. Aliat dorang soinon to kadongata namarayahon indek jumbolo mayidokok kami te ada warna gong sifat cairo iya te gong sifat cai te lupa nat kina mata ketua umum mata kon gong sifat cai iya te iya edang bui wahai gurang do kapaparatan mangalap boru Cina edang aga may gong sifat cai budaya deh boleh ati pak jadi tarjuk do tabigi hataon mangopoi do mopo tu dia do hapehan niya kahataon adorang so inon jumolo majo tabereng sian kata dasarna deh kata dasar ni mopo mangopoi adalah oppo untuk kata dasarna ya oppo artinya masuk. Masuk husada-sada inganan. Hidup kata dasarna oppo. Jadi ditebai ma awalan M gawe mopo. Artinya pemasukkan. Itu kan? Baru menebai mesti mangopoi akhiran artinya memasuki itu kan memasuki nah ini jadi dihita aka amanawea ka amang tuaku do amang udakku songsongnya kayak anak nabi sama sebelum mau disara-sada ulaun habut niroha sejuk do sifata jinalau memasukkan ima simangarudo pinon salamat dok dan itu molo tingkat sari matua dok sor matua sohori nang mate makar isarupa sudi alani marhite-hite panarogiannya barang berginon takas mata botuan non pemakai ni hata-hata mangopoi on ya manang mopon ate. Jadi perlu dokor nabi pasal nabi coba oleh dua hal itu mangopoi jabu sara ima mangopoi jabu napi nukani tanganna ya mangopoi napi nukani tanganna dohot mangopoi jabu naso
pinuka ni tanganna. Di molo 10 pija buta, aro 10 pija buta hola sada do mo na diopoi. Lah, dangarong halak mangopoi je buna na 10 inon diopoi na sada do. Asang na inon masuk bagas. Itu dah 10 pija buta hola sada do se je buna inon molo na diopoi ba hola sada do na idokon diopoi. Jalan molo marhite itio panuturin ka opunta siguro ka datua molo nunga diopoi bagasne pangiduanna law se jebui mahaduan bana borhat molo nunga makorasi jalan bui juali ima molo pangatusion sada bagas manang sada si bagading tua now diopoi. Nah, alani abang masuk maita tu ular habot iroha ima mangopoi jamu naso pinukkan di tanganna. Oh didokom mangopoi mopo gitu. Mana mangopoi jamu ni naso pinukkan di tanganna ima tingkat sari matua dua saur matua dulu saur matua mau libulung ate. Iya. Onto idokon mopo. Jadi molo mopo artinya pamasukkan atau kalau bahasa Indonesia memasukkan jenazah ke peti mayat. Itu molo bahasa Indonesia. Begitu, dia molo hidayokon asa mopo si mangaruruk ni ina namion tu jabu naso pinukkan di tanganna ate. Nah, oma padohan molo tingkat ni nama rujung mulai sari matua saur matua do saur matua. Nah, molo tingkat mate makar. Monang tarokon mopo. Alai pamasukon tu jabu-jabu na so pi nuka iya. Nah, ini ada perbedaan nada. Dia mau tingkat mate bakar dari mana hotoru dihamu hula-hula nami. Mangelek mangidu kami tu kamu los di bornginom mandian pamasukon si mangaruduk ni amanamion tu jabu-jabu nasi pinukkan di tangan nak mau tingkat mate makar hotoru dah. Nah, unang salah itu, unang tarokon mopo ipare keli kita, dah. Ale molo mopo tapake molo boy magido kami raja nami las modariam manian mopo si mangaruruk ni amanamion manang ina nami nataholan yon tu jabu-jabu langsung pinukkan di tangan ate itu ate. Jadi saya takas. Jadi tidak tapake bahasa Indonesia ya bahasa Batak Tainon obar tu situasi namasa unang salaman toko kita ate ulako kami salai molo hata mopo dipakai untuk tingkat sari matua namate sari matua saur matua do saur matua mau libulung molo mate makar do unang tadoko mopo ale tadoko ma pamasukon tu jabu-jabu naso pinukani tangan ma ate hasil takas jadi sengaja tabaino sada konten asadong do persiajara tu akahita si torota una salamat tukok kita di mangajana bahwa paddo harinon asa obar
jala polin tu ada dokter si jolo-jolo tu sudio nanti ratong masuk do alai di dia do situasi dia do ditiki dia do pakai otak bahasa ate abang ate imara na buri batora kami ate tungarong sukun ase dengan kita masih tariasan pertikaian di pasar time itu Arang sukun-sukun. Alam suku-suku. Jadi ya. Jadi mulai tema di damang bina ada nami nama bere persejarah di ibang inam. Jadi disinakin mopo idokon. Arti pengertian mopo. Nah pertama Sarimatua Sarumatua mau dibulung. Jadi ada muse mate makar. Jadi kalau suku-sukuku, kalau ngaon kan nama mate makaron, terbuahado kira-kira nama mate makaron. Nah berkeluarga do, na doli-doli dape. Terus jadi kalau danak na baru lahir, bohado dokonan pamasukon mopo do dokonan muse, kalau na baru lahir na baru umur na 12 tahun na SD soni. Bohado medok petuson, mopo do dokonan muse. Jadi gimana boy suku-sukuku tu damang, saya ipat orang damang boleh teman. Dia mau dirokum mate makar dong dua. Akai rakonna nageleng-geleng dope bui rakonna sesak mardum da orang dope nama hasotan. Itu artinya mate makar. Mate makaron dibagi dua sada molo inaina lao bidok komai mato pasta taring. Ya. Molo amai nalau di dokomai non maponggolulu. Ima na termasuk tu mate makar. Nah, di saudara kirihan padok koron iba molo neng masuk pemasuk kok kita di dokoma pemasuk kok tu jabu-jabu naso pinuk kali tangan. Nah, molo ditorni na mate makar adong mon mate matipul mate bulung kilaha darak dan gitu mate poso do dia sudi ra prosesnya dang pola adong son prosesna pemasuk kon si mga rudopi tu jabu-jabuna dan gitu langsung dari pemasuk jauh deh. Nah, cara terkira prosesi si manang di disaksion ke hula-hula nada malah nada kadang hula-hula kan tulang nado. Ali mau peju kon tulang nada pola salah. Dari kadang pola acara ritual manang seremoni manang acara khusus di napa masuk kon imas mangaruduk nenot tu batang do guar ni non dan jauh-jauh na sa kereta batang na dah ndora nung ngaya di tapato orangon semua dia mulai mati debortian mati danak dan gitu mati poso-poso nung tapato orangon dan gitu alai khususnya tu pemakaian hatau majolo molo hatamopo dipakai untuk sarumatua mau libulung molo mate makar ima pemasuk soto na adong tar acara seremoni na manang ritual na ritus na ujolo jauh aka horong ni hula-hula. Nah, molo dihitak do yang itu molo ulau sarimatua di sada-sada luat manginot tang pola we adong acara-acara khusus do dong saya martong aja do atau langsung do mengelek bagi do hasutori asa dipamasuk kata mopo imasi mangarudopi tu jabu-jabu nasi pundak dari tangan lagi do alim molo di sada-sada luat marang hitan molo acara mopon molo sorbatua on lengkap do begino dibayar di botniari sore botniari ya nyon botari
Sore. Molo Sarimatua ipernakot-nakot ni matani hari. Pernakot-nakot ni matani hari. Jadi arong do aka pertikian na bartuson jala manggokot do ison. Aka suri ison arong do misalnya mardalan dengan sudi. Mardalan di dengan. Jadi dok molo di tiba-tiba luat di mana pasogit. Ale molo di Parseracanon kira nasuarong do acara khusus untuk mopo. Dan itu somala dong saya martonggo raja atau langsung dulu di pemasuk tujabu-jabu nasi punukan di tangan ate. Terus di mana masa di Jabodetabek. Ale molo di luar nasi nuarong do acara khusus. Jadi memang mardala do isona katuru-turu si pangaron khusus untuk parmopona. Iya. Dari mana ate? Arong doe. Arong na orang takas. Terima tutur-tutur di si pangalan Magdala ini di dok orang udah nakin. Tu laun mopo Sarimatua, mau belum bisa Sarimatua pernah Magdalan. Iya, Apa itu? Iya, mopo. Bolo tingkat Sarimatua ngai do kompo poinon jala Mardala do sia ka perjebaran. Tusuk. Iya. Iso itu kondisi non artina adong parmopona misalnya on olara dan gitu patutanona adong on ido asing do on dang boy sada on Oh. itu tong mulai sokatan adong semua ni on ido asing adong isi parmopona misalnya lobu sitio patutanona acara nai ada nai dan gitu gaya toba adong semua ni dan gitu ya ka ona morai arong semua ni non asing do inon lalu lawan balga do molo mopo molo di sana-sana luat ang sana-sana marga hitan berdala do suruh dengan gokon do itu jam kasaw takas deh Terseru pada ulang ni Sarimatua mau libulung. Tersarupa cuma ke perangkat-perangkat itu non padohan itu non do adong sebagian non perbedaan mak contoh misalnya molo Sarimatua do orang tua kan sama-sama ulaun perjebaran nape sarupa do cuma mungkin ra molo Sarimatua on dang sudah tingkatnya hainon diselesaikan hari-hari na pagka para daton na tangido alem molo nunga Sarimatua ima warna adat nagok pas sudah hari-hari na lengkap masih sudia mangtua tangido ido tersono ido anggo pardelan ni adat na sarupa ro mangtua Ya, mau lihat mah mudah. kelengkapan naidon non tangido molo Sarimatua unga pas sudah hari-hari na magwarni ate Mulai itu mak Iya. guru nami. iya Jadi mau lihat mak, iya mang narasumber nami, ya nakin molo mopo manang nasa Sarimatua, ya biasa do adong buana manang namar niya mau sih ya molo nasa Sarimatua, boy do si namar niya do na sesama mau libulu, iya manang naikon harus do adong sada rumusan ikon indo ada tuson Iya. manang nabi tuson. Iya. Ay naboy do mi namar niya kuna tulon. iya malade Kita- jadi malade molo hita makata taringot olana manang buana Iya. on mangida sada-sada luat do gitu unang majolo kita makatai di Jabodetabek molo di Jabodetabek to no agen dang pola dong songonino dos ni rohal rangido dia pe sian ulau na tului molo ido kasuhutan kemampuan na namar miak do ya buasa daw gitu kan molo ditalupi molo kita di Jabodetabek ale molo di sada luat do amang tua kan luat itu na punanat
otoritasnya keraja-raja adat na dihutai ado kadido ido mulai dok konara karaja hutai do sikon odo inda bah mau tidak mau dah gitu. Jadi adong dotong otoritasnya keraja-raja adat raja-raja huta na adong di luatinon alana luatinon na punasa adat Iya. ale molohita di Jabodetabek dang luat na puna adat alai margai do na puna adat dan gitu ada tina margai na potong na puna sa adat jadi salinai molo na asian na tolu ulau non dan gitu molo itu kok kasutur kemampuan na marmiak bah puasa mau itu lupa kahula jala pada umumna saling saya tusat doa kahula-hula do tulang na adong di Jabodetabek dang adong atau ridoko dia masih main lasroha muna na dinggantar ido dang adong disol lo memakai hak progresif na si kesorot do dang adong takira nasarong dunia masa di Jabodetabek jadi alani bodoin na abang udah molo di Jabodetabek bui ale molo di luar nasing ra dang barani mentok kebui alana luatiru na punadat dang margai na punadat molo hita di son dang luat be na punadat alani do peranani do wasahuta dang terlalu dominan molo di Jabodetabek itu kan dang terlalu dominan nomor tahu do nomor tubuh do alana ada margaido na punasa ada tarimara na boy di patora kami deh imara teh adong dobe Parang doon nalay. adong dobe nasik Apa sok? iya Mulai tema dari bapak ini adong suku-suku ku bapak mungkin tersingot tu materita ku mopo dohot memasuki rumah-rumah nasopinukan di tangan nanti bapak mau hubereng sian pangatusyoku hampir sarupa doni memasuki bagas nasopinukan di tangan mopo dohot memasuki rumah-rumah nasopinukan di tangan nah jara takas do di bedahon ison mau tingkat saya dari matua saur matua mau digulung imam mopo dituruni memasuki jabu-jabu nasopinukan di tangan namanya kan bapak ubay naha do asa di bedahon istilai asa takas taboto jala dari pardalan ni ulaon molo sada ama tong do sian keset tulang do na manguluhan kan molo guru sian gula-gulana do kan tong do memasuki jabu nasopinukan di tangan do tong do songoni aha do mabeda ini obar tu haga biana do manang istilahna adong istilahna asing atur songoni mah bapak mulai ate jadi mulai ate pak sembulan itu udah kena kiringani tujuan ini kan masuk opo masuk mopo berarti memasukkan mangopoi memasuki kan itu kan masuk deh berbobot jabu bisa rupa do masuk jabu do akan hasil alai nungara tersongoni dibayar oputa si jolo-jolo tubuh istilah-istilah marang predikati hata mopoon dipakai sada untuk memasuki jabu ima na paling tibo na paling balga naso boibe naso tupa jualon marang naso tupa meret dan gitu paduahon mopo tu kategori nama rujunggolo marang namate sari matua saur matua mau digulung jadi hanya pemakaian hataidon dan gitu dangadong istilahnya buasa songri daung jadi asa berbeda hodo share sudia ke kategori kata-kata Batak matoko masuk dipilih mahata mopo untuk membeda honinon membeda hode gitu
Dangala di hagabion na daw. Alay ima uro asin na jolo. Hamalon ni putainon. Dipilit tatay untuk nalaho, sada marmasuki jabu na paling tibo na satu pameret bedik kapurian niari 10 jabu na wala sada na yopoi ada gitu sada tu tingkat nama junggulu sari batua sormatua bulung bahasa songoni tambui hualusi dan itu ala itu naung dipakai sian julu dipakai putah si jolo-jolo tubuh ate. Jadi dang na menyangkut agabio ni mana hasang apa ni alang sangap bare dok mau podang sangap dan gitu dang mau poy dok dak kusi berlaku secara general deh berlaku secara umum deh ate. Jadi hanya pemilihan kata-kata deh isi nama meliti dan au nama meliti dan kita nama meliti nungga dipelit oputa si jolo-jolo tubuh hatainon asa kusima hapeahan nih hatai ate dari nama ate jadi adong nosongoron dan gitu dipertibiokan adong dua sada aksioma dan teorema. Kalau teorema kan bisa dibuktikan ima rumus formula dan gitu ale mulu aksioma sudah terjadi seperti itu nggak perlu dibuktikan lo jaita dan gitu yang dapat andon ujung ninon ate. Sori marate, mulai tema di kita, marsangap atuata, marsangap mau putar Raja Silai Sabungan, marsangap mana kita peparanda puta Raja Silai Sabungan solo turpuk namar hojatu silalahi bolak. Horas manita. Horas.